Hello, good morning, my students. How are you today? I'm fine, thank you. Okay, today we're going to learn about hot and cold. Hot and cold. But what is the meaning of cold and hot? Cold is frío. Okay, cold is frío. Okay, and hot is caliente. When you listen these words, hot and cold, you know that meaning is hot, caliente, cold, frío. Okay, repeat please. Hot, caliente. Again, hot, caliente. Cold, frío. Cold, frío. Ok. Muy bien, mis pequeños. Vamos a hablar un poquito en cuanto a estos términos. Hot and cold. Caliente y frío. Hot, caliente, cold, frío. ¿En cuál de las estaciones ustedes dirían que hace hot, calor? A ver. In English, remember in English, the seasons. Hot, calor, caliente. In the summer. Okay. And in what season is cold? ¿En cuál estación está frío? What is cold? Okay, the winter. Good job. Okay, we're going to listen and watch a video about the hot, caliente, and cold free. Okay, are you ready? Go. Please repeat the word hot and cold in this song. Vamos a repetir constantemente las palabras hot and cold, ¿ok? Hot, cold, ¿ok? Vamos a repetir, mucha atención. Hot, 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 hot. Hot, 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 hot. Cold, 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 cold. Muy bien, mire muy bien. ¿Qué dice ahí el señor que es hot, caliente? ¿En dónde está? ¿Encima de quién está? Perfecto, la lava. ¿La lava es hot o cold? Hot, good job. Y cuando estaba en la nieve y en el hielo, temblaba ¿del qué? Del frío. En English, cold, ok. The soup is hot. The soup is hot. La sopa es caliente. Hot, hot, hot. The sun is hot. The sun is hot. El sol es caliente. Hot, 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 hot soup. Hot sun. The ice is cold. The ice is cold. El hielo es frío, cold. Cold, cold, cold. The snow is cold. The snow is cold. La nieve es fría, cold. Cold, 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 cold ice. Burn, cold snow. Burn. Hot, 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 hot. Hot, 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 hot. Cold, cold.
Good job, my students, okay? Remember, please, the meaning of hot is caliente, and the meaning of cold es frío. Hot, caliente, cold, frío. Vamos a practicar.